Jotono khulumkha tisibai khani khurang channel o ang samung jamatia tini chwng sok phailaikhha 18 murani yang o lama telemuran tike phaigui yang mumtang thangmani lama abo jotono chin tipra sarok saimano ba tiprani borok rok saimano mumtang jotono phai naiphaibagui o lama yang thangmani hinkhe mumtang abo chin tipra sarok jotono mumtangni borok rok chin tipra sarok bomo haikhe nok tang tongbai borokni sujog subida bomtui hai lama lama chong thangkha hino raino chong saimano borok bahaibo tei baisa lama yang thangjak tongo yang gari kormo ani gari yang chuikhe thangmani tongo abo bahaino chin tipra sarok khwnagwi yang rok akruk tongo hwnwi borok chin tipra sar yang rok borok bomo haikhe tongbai bono chong tini thang nailaiano tei Tripura o government wngkhaimani 6 bochor kai tongkha BJP सरकार सबका साथ सबका विकास हनै हिंगे yang sini tipra sarok busuk jati bikas wngkha borokni lekha porijaknai school eba khe sorkari kwbangma je facility tongmani borok busuk jora tui sujog subida mai tong bo hairokno chwng thangwi borok bai bo kisimsa kok salainai tei borokni nok nukhung rok eba o borok rok bai chwng kok salainai borokni nok nukhung rok no bo nailainai bomutui hai borok bahai khe telemora obo hasalma bomutui hai khe borok thanglai songlai borokni gami thangjaknai lama bomutui hai অবস্থা o botrono chwng kisisa thangwi silainai nailainai nuklainai hingke norok kwrwngwi tongdi khani khorang channel o hambai o kaka kaham dei acha ri acha kaka toma para klaimo Bilaihan telemora busu hasa Telamra by Chalwo, oroni borok rok thanglai so boboti khe khailiba Zambi, yakhe oron borok le bo toma party rokno kwbang support khai Inde, eh ma party no saput Kaipini Jet or Katomo no saput Kayo, acha kakani mungkhe toma klaikha Ande, Kau, Gueraha, ha Gueraha Yang, Bilahar yang acha oro school borok rogo bo school Oh Jang, yang di busu hasa Dari jauh buat bisa kotor nak nalai o bilai hamo na eh, acha busu class jora Kelas Kai, class 5 jora boni lai gite school to turu class 5 jora class 5 ni pore hingke borok thang pori baiba Tui Tango, tui thampaigo Yang Tui Tango Bile, tui thampaigo private school sinamble Sorkari school busu class jora Arate, Ten Jota, 10 jora na wah tui thampai besal ya diba Tral from Matau Trek, Hang Thai Green Care, oh Or no Matau, the Ropa Make a Matau, auto rok de phai yang gari telemora thanglai songan Otto Kayo, Altu Kayo, oro parago o kami rogo lekha kwrung busu class bo pori jak rok ta Gorde, eh Robam Sak Bang from Masa College Fine to the Mas 12 pass Mahine Kabo, Final Hotel Masa, Mukta Korak, Bonsri, oh sanggi yang mahai kisa kok sarita after I did the Kisha Bobu College, Fight on Kamasa, Brimaha to eh move 12 pass Kaitonha. I said, Korak Makuiko, acha oro chakri khani khorok busu rok tong non kami go Taki by Masa Screen, ma safan chakri khani kre tham tang chanai mang na Hamotang and Maso, the bro Taki to Taki Nene Hata Roba. oh doko kriya ko somoi kok samane hangla dan mungkhe tumangkha Donon Jodi, oh tuma kami kala Bileham, bilai ham na ambo acha tumaro khai mungkhe Anto Mutakaya, hello, Huro, Hitzaga. acha ang sida musu oro jago
tei school kri de obo de school Obo kaisa no ke Onganabadi tongo ya oro na ganda duita ganda center tongo ro Onganabadi acha busu class jora oro ke class 5 class 5 na acha oro ni school yakai paila hangke oro ni school barna nang kangke bo school thang ti thampu school ma thang boni bade boni bade ke khaise mongol umo brahmaswa high school oro lekha pora porijak mamlai kuchuku porijak busu class porijak rok akho tang aro third semester jora tong আর third মানে semester college ro চাকরি খাইনি রকে চাকরি খাইনে ke kuri kho চাকরি খাইনি করি খো যত সামতাং জানাই না যত সময় সরকারি সুযোগ সুবিধা বমতি হ্যায় সরকার সুযোগ সুবিধা তো তা নিগত শুধু ও লামা আগে তো লামা করে বছর বছর কাকা মো লামা খাইয়া মানে 2018 পরে তো মো লামা করে আগে কেউ মুসুক সানং গিয়া আগে কে মুসু চাঙ্গা আচ্ছা স্টুডেন্ট তাই ইয়াং সাকারগো তাই স্কুল কেব করে যত নো ইয়াং দিগ্রনি যত নো ইয়াং পড়ে আর মই ছাত্র বছর বা ছাত্র আর 52 জন আছে ভাবনা জানা কাহাম খেনে স্কুল চলে গে স্কুল তাক জরাতি তো কাহা মাহু কো তাই বমতি হাই সরকারি ফেসিলিটি রক মাই তংবাই অর পারানি সরকারি ফেসিলিটি তো Maya bohong sumaya maga bohong malia ke tuna ke chini mo ta age to lama keri lama ha karen keri to karen lo phela hang ku tui bo kai nei asola ha tui mama ni ka আগে খেয়ে পড়ানো মুম্বাই age ke longa ro ko thane manung lai ta bo ke supply lo ma ha আচ্ছা নর অরো কামিনি বড় রক বিলাই হাম কামিনি বড় রক তো বানো বেশি পার্টি না সাপোর্ট খাইনি সাপনে খাই বান পাতি support খাইমা তো চং তো থানায় 25 বছর এই জোট সরকার বাইকে তো 30 বছর থানা থামানি পরে চং কোনো মুসা সুযোগ সুবিধা মাইয়া হনে 2018 কে চং আইপিএফটি বিজেপি খাইবিনো আর সরকার no চং সাপোর্ট খাইবি তংগটা তাবুকে তাবো বর্তমানে চিনরং কে তো আইপিএফটি no kubangko তাবু আইপিএফ দিন তাবো আইপিএফটি no সাপোর্ট তংগো টিপ্রামো থাকে Tikramota kisamisa 21 ongaha hapanu oroni যেহেতু Tikramota খাইনি রবর 2021 no সরকার তো বগি সাইমাখা যে মুংসা ওর সাবজুনাল হইতে 21 নি পরে যে সরকার এডিসি মামানি পরে মুংসা বুয়াকে মুংসা সখায়া নই oroni কিছুটা খরচা করনি তনে রক নো হাই হাই ওমো আইপিএফটি ও সিলিন্ডার খাইতে দিলা হাতা গে তাগলে কিসামান খাই দে আইপিএফ Taku mangku mani boto mama ni to agi ni hai je mama ni bono koro tak jara nogmai aro hiu PM Jonmon tiar PPTG determine ke bru do tharogna kendra hitte PM Jonmon scheme bai ke khojok mani taksa ranghaya ko sarkar to আচ্ছা তে কাইসা হেকে তা তোলে টিপ্রামো থানি সিম্বল বকরই মানে লোকসভা ইলেকশন তা নাই হাবলে অর জাগো টিপ্রামো থানি কে কোনো সিম্বল তৈগি ক্যান্ডিডেট করই বাসানাই করই বিজেপি নি তঙ্গো সিপিআইএম নি তঙ্গো কে সাবনো নরকে বুডো না টিপ্রা আইপিএফ নি বকরই boto hai no kori sample to kore fiaba chungto 2018 sing jara IPF khai mani ba to atho bahai no jot nei BJP o noro bud marogo কে তা বড় না Krishnapur Vidhan Sabha go thanai bu otul pachago 18 go BJP bud marogo ke laine go ke chinioro ta tribal welfare bilista bono bud marogo ke to Lok Sabha ta BJP যদি BJP নাই ke to chung BJP bud maro na
Asa buba granole busuk jora tu poito sa oran borok. Buba gano poitole bole he ang tema sanai boto joto sara dunian borok no sinai changbu ang to Nini ni sak phang ke ani sak bahai ma tongjak buba grano. ani sak phangke bono kisa puito khaiga ni bungsogya khaya honga ni bungsogya ke ma tongta Bomuti he poito khaijo ya khaijak tothok ani ya omo ma ke tong. sak sak wan sungmani jehetu hunger strike thani go chungjo to oroni ching bilhamni buthang laige jehetu chung tiprasa muthang sinai hanei bobu kaisa chaya nuya si thuisinai homaba uka hake chung loge ronai joto baksa ke thilaini hanei chung thanglaila ha thangmani pore nuka chung 10 minute sasi achoga nangli ake kendra beringa gi ma thangma ro nu ha ke chung joto no kha tong tholai gi khaba chagi tonglai mani phia aro isani omokhe ani wan sukmani ta kaisa ekot sain khangke to ani wan sukma chemo ang kaisa loan nagani thang khangke aro nigo stamp side of managi Bono khai phai khable boba. Bo no ang rosinai. Kono ni boba sign khai ro khable. sign To mangke bo te gisa omno te gisa aro samsudon nigo khaile. সংশোধন nugya karon unke ang kisa Bomuti puito bomuti. chaimi ake skill kroi stamp Joto stamp TV kroi go si live si khaigi si oro soi ro lai mani si. Tong hongke. soi phale chung abono nai nai ta ke tabo 6 mas jora tui to musa masaya hongjangma bangke bahai no bono to chungma nai na haino Gebono ke ba manai thai chung tong deba. kisa wan solai mani ke যেহেতু chung aro বিরোধী নেতা chung tongwai lupi kongui tongma bang tani sarkar la haga na kumono kaisa muchung thayang tha Obono e boroni bising tui agreement no tongi khan manbla. bising kok to nini khani bising nungchung mani ang si sogya ani kha bising chong to man nunggu si sogya bono kahan de haya de chung je 6 mas sajangma ba 6 mas pore chung nuglai nika Hingke tagle apatoto tak Loksawa election no BJP no chung vote BJP maros na. vote rodana Acha yang tei tuma kamirok tong. yang laila hangke to mo tithomon Tithomoni ni yagulo. tithomon ya gulong ti yang ti lama paman আলাদা ডিস্ট্রিক্ট অংশা Yang last je kami omol lama kereng Omo mani. lama kurungman ti tithomon asu dorang ayang Uruzra kena. Omoni pore ingen bot Tithomoni sopika. tithomon Acha hambai aske. ya Acha tuma para kelai mo. Tithomoni ni. Yang tei tuma para tong. Yang tei tuma kami tong. bono parasnya Tithomoni. Kemarok khaile. Oro mane niro tuma sakri dekhai na no tuma bum hai chala niro. makanya Ko khai cha na gari ro butong ma ba. oh tinggal dia boleh Sani ba. oh bo bi apa sih bo batin Atani ke tuma mengka ini mungkin litun mithun riang de. yang no Oro oron charai ro buru jaga lekha pore. ron oke oke Ukre busu kelas jora. tabu pore mah tahu tabu kelas kelas Oh school sih. oh school kelas itu jalan itu ya kali ya na ko ini na ma Nang le busuk jora pore ba. oh Na pore ya nang pore ya kisah pa na. Nang kha. pore ya ampo Sakri khane ro tong ro. ro khele kre chakro pura main kha te khapora muga sikoi hudi hudi bana Kelas 1 2 jora kan pore ya na. Nke oron boro ro. Kulum kesang khang khe buti khe hospital pla. abo to phayo Gari di hoi man mau. Phone bai khe. in bulan gari Phone khai ke phayo. oke santa Ke borok phai malia ungkrong ke ampro ke ni nama tenang bom tikhe. Horo rogo tilang na nang khang ke emergency khang ke abo ke gari ro pung ro kheye mala samna boron nang na hobai bisi ba. antharo nala na bo Wansar na ho. Tei yang last kami tama bu lama bai kirungja. bo aja lama ba boron jaga the para disin jaga the bo Tama kami bu. ajan yang tel para sukha
Todi kita muni no ha. Tithomuni Dago. kaisa thangna kobla na Oro para pun jora ke pai kha ra jora ke. atba ko hambai nirok nugman kana sini tipra saroni kami bomuti hai অবস্থা ও tong tabuk bahaine কম সে কম 20-25 বছরনি বেগgo sini tipra sarok tau phano omhai অবস্থা o sini tipra sarok tongbai boroni naurok akorok nai nai di বিজেপি সরকার সাও সবকা সাথ সবকা বিকাশ অব বিকাশ দিন খা নাই নেবি যদি অব 10 ni যে বিকাশ মানে অমসক সিনিতিপ্রা সারো তাবুবু বিকাশ ইয়া খ borok bai baksa sung tabubu ngui mania kho school kwrui lama hamya tei tui kwrui omo haite nok kwrui nok age gini haine char tanglai jinti prasarok tabubu tongbai jag borok bai sung kisa misa kok saine laine omo toma kami bu bom haike tonglai kisa sung silai en phari toma kami bu abo tithomuni Kita muni. acha atani ku toma mung kha Tendi. ha Tendi. ten biriang acha oro school ro akro kride neron kami go School kriko. asuk di school kre School kriko. nin trai rong ke boro pori kas ke Angle ron ya. oron trai boro ke school pore de o bache Ro phega le. Mane tawo ke robo parawo center le mehaska. Center mai maring ko binu awo khiye thungte khona pele karo ko master of haye. school ke kri kho School kriko. o ma ke pharangai bus class jara boro pori mana da Bro umsan ungonari. acha ongonari na acha nang ke bus class pore kha Unge 10 ngoras. class 10 metric pass ngade nia de Ongkha. engkha sakri ma kha Maya. busuk bos hono nang pass Angke ko 2020 wa. 2020 pass man na bor ja bo school pore gini Gongonagar. ganganagar nini kami ke boro 14 mil. so domel ni oro tini sopai mani ke Besok mani karo ko bot marai jai kita na tin jati. ke o serai ra kro ke bauti ke pore laiba Bro school se kro hin khai bro ko ta se ongonari ko sintar lamai mani kha mai long yare hin khono ko bin no grok maro abor pore to ko mane tabuk no ko tangman hile khaile khai to school no tang yaro guri nei mo na tisa dire ne mi da ko hambai ha nero bu nukhna kubu khana khana khuk bai thangna sago oro jao school sikri kho je borokno shason khainai tuluk phaidi je borokno shason khainai je kamino shason khainai je jatino shason khainai abono shason khaina thangkangke je shason khainai borok bo u shason khaijanai rono lekha rongya mungsa sia nugya butua khagi tongroma khangkangke shason khayani belai khikalai ngui thango omhaino siniti prasarok tabok khaijak tongbai nok kaham kwrui tui kaham kwrui lama kaham kwrui joto tabuk phano kakak makak khaigi nokro akrok ma tongjabaigi char tangjak khaigi nok wani bera obo hairok jottoni sei kahamku abono tinni bera obo hai khaigi sini tipra sarok ma tongbai nai bai jadi sini tipra sa kapal hingke omo hai je kuno party phano khaithang je kuno phano phailangthang sudu election gandaro kaham sabano angnono haironai jotono bikas khainai jotono kaham khainai sujog subida manai hene election pai khangkena obotorok jotono samani kamai pai sini tipra sarok jug o tipra sarok tipra hago tongmani age je raja maharaja ni amulo je tonglaimani obo haino takphano nok nukhung chamung nungmung omo haino ko kisa phano phelai nung nukjaya kho buini yang bangladesh ni phainai borok kheba
dalam kusu kusu kotoma wngbaikha lekha rwngbaikha doctor engineer wngbaikha chini tipra saro khe tak phano lekha pora rwngya mungsa silia khaigui tabuk phano chini tipra saro lekha rwnglia bwsano kaham charwi manliya kaham phwrwngui manliya obo hai wngthang baikha haikhe chwng teibo nailainai teibo silainai borok malaikha wngkha hinkhe chwng tei masa manwi bai kokbo salainai hinkhe phaidi. Omo hai o kami ni borok rok lekha si ma poreya chisi sibaijaya nainidi chwrai kaham kaham buma bupha lekha poreya siya mungsabu borok bo haino torwi lokha hinkhe poriyani jora sokphaiyano afro borok bo ma poreya nwngnai omo hai wngnai chini tipra saro bwsabutwi bo haino ma poreliya wngnai borok si chini tipra sani bobishot thinang chini tipra sani chwrai chikon chikon borok si chini tipra sani thinang tamo hinkhe borok thinang mungsabu borokni thinango nahorwi nuhorya lekha porejaknai sujok subida kwrwi obo hai wngwi thangkha haini bagwi chwng chini tipra saro tabuk phano kisa uansukgwi toma khaina nang chwng tmani bagwi omo haikhe aswk tola kwlwkha omo hairokno twlwk twlwk chwng buchigani nango hinkhe aswkhaino chwng tini no mwthak laisiyano khani khorang channel no norok kwrwngwi tongdi hambai.